Shamingalandwarata hi senda yendo tadewaka Totana nadike sandi ada dendesa mingalam Tedita dewa dewena taba baba winadana Taba loka hitataya mingalandam banamahim Ewo metuda ekantamayam bhagavata odiyam viharati Seta wane anatha penikata arame Athago inyadara devata bhikandaya ratiya bhikanda wana Kevala kappan seta wana obanditavam Yena bhagavate nupathengami upathengamaitawa Bhagavanta abhivaditawa Eka manda athati Eka manda thita gota devata Bhagavanta gathaya isabati Behudewa manodasa mingalani asaitayo Aginkha manandodhanam yuhi mingala maudamam Adevanasa balanam banita nisa devana Puzasa puzaniyana idam mingala maudamam Pati rupadita watosa bobesa gada bonyada Ada dhamma banidisa idam mingala maudamam Bautisisa tipinsa winayosa tudekito Tupatitasa yawasa idam mingala maudamam Madhapitu upadana buddha dharata tingaho Anagula sakamanda idam mingala maudamam Dhaninsa dhammasariyasa nyatakaninsa tingaho Anawesani kammani idam mingala maudamam Arati virati papa misa banasa tayamo Abhamadosa dhammetu idam mingala maudamam Karawosa niwadosa tandodhisa kadinyuda Kalina dhamma tawana idam mingala maudamam Khandisa dovasatata dhamananisa datana Kalina dhamma takissa idam mingala maudamam Tabosa vyamasariyensa ariyantissa nadatanam Nibbana tisi kariyasa idam mingala maudamam Bhaudanta loka dhammehi saitan yatta nakambati Atoka virasan khema idam